Karbi Film Society atum ingdeng kre trok ke chokatalon pon. Wo signify kre pho arning Karbi Anglong pen Film Society atum ingdeng kre trok katalon pon adim laki langkung habe eduterum horasa hemalongsi bangso mai padupon. Lapusana mai ke do hodalong CM Dr. Tuliram longhang ke than bon atengke non Karbi Anglong film artist atuma phan Karbi Anglong autonomous council hin beta ningkani se along lak ke bana bajar pipon loputa chithan pon. Lapen actress atuma phan bangke lak pho an pathik pipon loputa chithan pon. Bangso mai long Karbi Film Society along ka chitong dun KS CM Tuliram longhang chitong dun alang le phan si bangso mai aluhi pen chief guest pen chupha pon lo. Lapen mai ki do tum ka chitong dun ex MP Horen Singh be lapen KSS President Chandra Singh Prosita mi chitong dun lapen EM Sorjo Rongphar lapen kapre ka tum chitong dun. Difu pen Sarim be report Time News Difu. Lang lapor, lapen sa lang apor cipi busi koi pon. Lapen labang so aduk le la documentary bisa nanti manlo lagi. Saya rada kan no. Toh angke. Angke no angke kado kabe. Mumira rak. Mopi chothabra. Hindu no angke Rita Teron Pipen Diren Kathal Arokom gulo. Ada saya tok lo kan. Pinindak langkung habe auditorium hololong ningkan se katalon Karbi Film Society atum ingdengkre thok kechok lasinili phan alhi sar poisa pamen pen hang lo lasilaso ningkan kre thok kechok honili pangdak pon lo mirbin po laso lamarjan international ta award long iglo alaso award nong elong no laso nong ekelong actress aphan ka chaparjana bang phiphan Karbi Anglong autonomous council pen da menon Karbi Anglong autonomous council foundation deal ahut lak thola pen ke alang tumphan AC ki thik pon nong edolo la pen ke producer laso producer lo director lo Dhunaram Tiso alang khan dame Karbi Anglong autonomous council pen nong AP po lapen ke dak lak photangka lang tumpanta pipo pipajir pon po lapen ang pau dame nilipang dak pon lo nili tuning pen Karbi Anglong autonomous council a budget pen ala lak pho o lak kep thapon lo Karbi Film Society phat lapen ke pining mang ko pang dak pon thulo Karbi Film Society tumo phan lak kep ko nili ke thapon je phan pangrum pet pen pining bang ke laging ko etangka alang tumphan Karbi Anglong autonomous council pen budget along ke thapon je phan se pini pang dak pon lo lapen ang partame ningkan sek Karbi Film Society atum so katalon ji lasam hange the katalon aphan Karbi Anglong autonomous council pen simi seltalin auditorium hall tame mate dak joising dolo auditorium hall tame mate langkung habe auditorium hall tame lake Karbi Anglong autonomous council pen ake jo ye hisab se pipon po lan sini lipini pang dak pon lo suppose Karbi Film Society ningkan ke trok ke plan la solong kam ke klempon la so aputhak nang patini pun aprangsi nang letung kaddo kabe media akote atung mas tabe lapen karat buat pas tabe letung kam society yang ben aprangsi suri kalau lalu jasme pet ni letung inian ke Karbi Film Society mate Karbi Lamarjan asong ke ningkan kre throk ke chok lo lapen labang so ningkan kre throk ke chok labang so hunil tu meaning matha bangela hello Karbia khayatum kitching pen non an lunarjan ke semardo lamarjan ke semardo lapen kaprek alamarjan ke semardo non ke international level am kili tame Karbia alamarjan sitame dolo lase hala hayatum kadok ka klem kitching tum pen chingrum pet pini labang so ni tum Karbi lamarjan ko sonsi ke pereng jima
koson si karbi lamarjan angtan an sose ke pali tu thegima la hai hui aphan tabe nitum pini labang so program mate pini la ningkan krit rocket chokolong pini nitum labang so asaida nitum dekpon jasemet kulutang de pini ga ada prang pen ke sayang dengamo ba la halo ada prang pen nitum ke chenge bajin arke pra chitim pen nitum arbe jangpik ang bong sitame rangsina sarko aphan iru rangsina sarko aphan nitum chadom chadilo la pendet ke nitum karlitang khonsri doan mate karbi lamarjan jutang ka chinghom doan karlitang ba kubang tiya phan pen nitum hir tumi ke chohang cyclem lo la pendet ke ladak ithot langkung habelong wan kusi ladak bangke nitum la mopen than lo karbi lamarjan sonse reng nang ma puthak cinema conclave wa PNC dake hini point ta sini tum ching bai lo si bangke ko sonse lamarjan reng ber nang ma ta pen si ke ko son pen claim si tum karbi lamarjan profit paduji ma la so puthak tum ching bai lo ta pen si bangke karchu amai ta ni tum bipon lake tum hakko pen hakko puna ko ke dam tang pen nang aning kan pen karbia khe phan alun alam nang ke tok pi pen nang anala marjan ke non karbi lamarjan ke cheng pute ridang tong seralang la pen video films te uyalir la hai hui pen cheng lo la ke bosonto das penang an karlitang bosonto das alang li penang an ladak karbi lamarjan phan penang kerap penang an makan kru phan ka boring dulu la pen alang li klembom penang an la sutok bom den ka hon killing chong krem son anong chithang tan alamarjan stame alang li si si alang liphan itu post Thomas ini Karbi Film Society in pen award pagi polo asuki itu nang deng no la penan par same niltum pini bangke penangan la Karbia film ko video film ke cheng wealir la pente video cassette ke cheng Father John Timung lage Samprigewang ko in 1984 la hai tum hani tum pajirlo la pente karbi long play la ke karbi folk song hola sur karlitang subsing council sir ex minister alang ni investigation mar bonlo la tum hanan nong e pajirlo la pente production ki ching pen nom an la bang solong senior artist to meche parjan nonason benangan do Mamuni Betty, Dipaliam Setia, Dul Setia, Penchenglo, kapre artist sampai tu arshupon la penang first tame pinike former MP, mate ex MP, Forensic Besar Pantan tu Panangera poni tu arshupon la pente kapre tu an production Pantan itu hui pawet citation isi spentame tu arshupon la pen jasemet pini la bang so mailong na chitong nun ke kelas Dr. Sar Tuliram Ronghang Sarphan ini nitum Karbi Film Society himpen nitum kechuru par piglo athe alangli Karbi akhei bhan kamatha Karbi alamarjan Karbi jutang bhan kamatha pen ini le thotta Karbi Film Society reng wernangji ba Karbi alamarjan reng wernangji Karbi akhaya jutang anim rupaman so yang song le nai kwa men pen ini bang aprang bang lakkep pen non puthot aningkan ben apul lakkep laking koi ningkan isi sielong Karbi Film Society aphan council long ekipi poni aphan lamchak yelo takecheng lakkep bang lakke long pono lapen kilang lang ningkan ben bate non nakile dia ningkan ben market lain koi si long pon tangte film society hin ben nong eke pajir pone bang ko ana phansi pini pajir pon lo nang litum ini ke jasemet ni tum nong eke pajir pon bang ke bangkre troxy phan ke ni tum nong e pajir pon lo mate karchu pon lo la penthu la production mang dupik film production loksi trok kepra trok do nonan tum long gelong pon sita chat do hilang pon la som thak si trok si kep so se music videos tum do ba kapre entertainment or production tum lai tum na marchu pon la nang de la puson tha program nang litum ko non aprang ke waing phana ko deng pon bom thulang ma program ke jasemet ke nil tum ke non ke ningkan sielong ko pipia program si claim ponjima la so calendar program bang nil tum di pon ko juning ke dam tang da ni tum long di chidu karbi telen han la so singing bilo peneng manga ko nil tum di pon du ko long di chidu karbi telen han la bang ke dance competition la pen isi bang ke muno acting drama putha ka hinsi chepati pon phan ni tum nong ke bang pota du la pen karbi film award ni tum jungjung
laso film society hen pen award paji ri phanta ni tum chisik ponelo chisik pontang lo la pente karbi lamarjan artist tum an se thek nang ya phan ni tum seminar workshop laso be claim ponjita ni tum chisik ponelo la se achiklo ba arni hot ponchot cholo Nah itu ni kan ke trokong bang di film society dan kedang kita kisung sabak kepong itu mah la bang ke la hello film ke lingkan suri nira na kep aningkan prang bet da penan be cinema dulo kape production and claim pot bom no sita kar film society bu amang ke thek on bang ke la ke la lingkan suri nira na kep aningkan la ke atul films ko tumahin pensi kar film society bang amang ke thek bom no la pen te tong tipin ni tum la bang so society bang ke tong la bang so akisung bang ke dulo karbi lamarjan ke iltum jutang jubat nim rupom bhan iltum pareng nang ko kha ali bo bhan ali ke segram lo le karbi film claim lo kuludang le ali mo kunang tuta theglong le ke ane cinema ali biglo producer bang lakh crore ekdom ali dulo ku theglong le sitame isi bangge itum pindak meme paruka meme bangala halo akapret akhai tum nangi ko ateng ke asam longke tanong be northeast longke karbi asamis pen adun ke karbi khai melo la songla marjan nom an ke claim adun kidun cricket pusin adu etana Karbi Film Society fan council pen budget bolam bangge pemeta ni fan no budget ke aprang pen ave sitame non churunangi sar Dr. Tuliram Ronghang ahin pe ke damtang ni tumla longbi chidu karbi dilen han grand finale ke bang ni tumhan nang chakang lo council budget lo lak kep ke nang bi pipon lo aku pini bang tulo pini lanin country truck film karbi film society amang ko thega hot aku lak kep nang pabat konstruksi lakin koi bang ke ani kan lang film karbi film society ke non Malin tisopi apan lak ho council pen kiti ponji la pen producer ke piponi bu kopi film puthak apos la so puthak cecak la bangke jasemet ke la hello iltum churunangi la bojaru cine art dok moka alangli la ke aimku ke sardunam tisolo alangli ke semar pon mirbin ko la marjan lada ilitum dak state level la pente national level la pente international level an la penang anati malong ke nong elong dun labu la pente la songbong pen niri international film festival kolkata long gi long best actress ke long dun ke iltum karbi actress lo malin ti sopi la so joine si ini sir Dr. Tuliam long hang bang declare lo la 23rd June ni bangke function there ni bangke la film producer sir Dhuniram Tisu la pente actress malin ti sopi thang mangke la ko kon ko la so phana joine si ko